Sanibonani molweni namkela kweza TV ngesiXhosa. Iyaqhubeka ke incoko phakathi kaNeli noMkhize. UNeli umbuzo imibuzo ke kaMyeni ethi nguye yedwa owazi ii-questions. Ebedikiwe ke ethi akazi noma akambuze akambize ngomyeni okanye ambize ngomkhize na. Wabuza ukuba ithini i-favorite color yam. Waphendula ke uMyeni Mbumbulu wathi ngu-purple. Wabuza ke noba wayethe usebenza phi, wamchazela yonke into uMkhize. UMkhize wabe semxelela nento yoba wokho wandifuna ne-200 so uzazi zonke ii-questions zikaMyeni nee-answers yonke into. Qhubekile ke incoko kaMkhize noNeli. UNeli ke seyinto ke ngoku emoyiselayo and uMkhize umbuze uba bangakwazi na uba bayinike i-chance le nto yabo. UNeli uthe ebesemthanda yena lo muntu bethetha naye kakhulu. UMkhize ke uthe kulungile, kuyacaca ke into yoba isele kuthi noko lena into. UNeli ke akanampendulo kodwa uyazifela ngomkhize. In fact ke uzifela kakhulu ngomyeni. Phetheni ke uhleli nonjengaye, unjengaye uyasebenzela kwikhompyutha. Uthi wena ngenye imini inhliziyo iza kubeka phansi ngoba uyambona uba ukwezi ukuthi ingcinga ezi. Unjengaye uthi hey, ndiyinhliziyo ehambayo kwamna, bekumele uba kukhona ama-designs amatsha akhoyo kodwa lo mfana ke umoshile kakhulu futhi kuzofuneka sifune umntu ozokwazi usenzela ezinye ii-designs. Phetheni uthe ke nakunjani kanti xa uthetha nokwenzo ke nihlale phantsi ngayo yonke le nto ngaphandle koba ude uthathe ibhizinesi yefemeli uyoyinikeza omnye umntu ngaphandle. Wathi unjengayo kuyafana, ukwenza akamameli mntu and akamameli kwawena lowo nakakade, so kuyafana nto uzokwazi. Wabe sesithi ke uPhetheni ucela into yoba akathethe naye ngokwakhe ke ukwenzo. Wabe sesithi ke unjengayo kulungile, hamba uthetha ke naye, ndinikeza only iveki. Kungenjalo mna lo mfana seqale impi nam, ndizofuna omnye umntu futhi. Kwakwenzo ke ukwenza uhleli noSibongile bazihlelele nje kumnandi kuyazincokolela kodwa ke yakhala ifowuni ke xa ejonga lo phone call ekaPhetheni. Wabe sebethi ke xa ethi uzoyibamba wathi kwenza makangayithathi, uzoyithathela yona. Wathi omnye wathi if into edibanisa noWenzeni, wathi omnye ungenaphi because awusahlali kwaDlamini wena. But ke ekugqibeleni ke uye wayibamba ke uSibongile ifowuni. Wabe sethi ke uPhetheni ucela babe ne-lunch bobayi-2. Uthethe hayi akazokwazi, wamcela ke wabecaba ke uyavuma ke uSibongile. So kwenza bimjika ke nalaa nto yayikholwa uba uvumelane ukuya kumamakhe because yena uyamazi kaloku umamakhe uba umntu onjani. Ufikile ke kwaPhetheni apho ke uPhetheni ambekele khona ukutya, uba hoywe khona nguThuli. Ufike wamkhumbuza ke sana ngomini yakhe yokuqala efika phaa, wafika engumntana onjani, owayehlonipha, ongumntana othandazayo, okholwayo. Kodwa ngoku seyazibuza uba wayebenza izidenge na okanye wayefuna bamthembe, wayezenza nje umntu angenguye. Wambuza ke if uziva njani ke ngoku xa sewuzijonga esipilini, usazibona nje ugqala ntombazana owawuyiyo usafika apha kwaDlamini. Yena ke xa emjonga ke setshintshile, akaseyiyo laa ntombazana eyifika phaa izonceda ifemeli yayo, isebenza nzima for ukondla ikhaya lakhe. Uthe ke hayi ngoba emjongele phantsi but yena uzibuza umbuzo woba olu suzi neenyembezi ezingaka zenzileyo kwezi families zingaka unaso na isazela. Watsho wathi mhlawumbi kwa uThixo sekufulethele ngale ndlela wenze ngayo. Maybe ke uThixo ujikele kwawena kodwa ke yena uThixo amaziyo akayinaki imithandazo yezikhohlakali and akazi noba le yakhe imithandazo iyafika nezulwini. Ethi kodwa ke kungenzeka uba yile nto uyifunayo le. uSibongile oko ethule ke ethe cwaka emamelelo mama uthetha ayikhange aphendule nelimdaka. Uthe ke eseshiyeke yedwa ke kuloo tafile kwathi gqi uWenzeni. Uthe esathi yamvuyela ke ezomnikeza ihag, uWenzeni wamjonga nje wabe semphoxa sithi wena wandishiya apha nabantu abangawazi umsebenzi, abangakwaziyo ukunakekela, wathatha ndisho nobhuti wam. Uthe ke esathi uSibongile uthi yambamba wamphushela phaa uWenzeni ethi hey khawuyimele le nonsense oyiqalileyo. Wazama ke wamshiya eme apho ke khamsile uSibongile kangabhilive because kaloku bayavana noWenzeni and ebeyithanda into yakhe nokwenza, so iyabhidisa. Uthe ke xa efika endlini wabuyelwa ngawo wonke amazwi athethwe nguPhetheni ngomthandazo noThixo. Wathandaza ke ethi ucela uThixo amphe isign yayo yonke le nto eyenzekayo. Kuvele kwaringa ifowuni kanti ngutatakhe ovele wambasela ngayo yonke impilo yakowabo noVelephi obebanjiwe, ethi kulisizi nje
okwaBhubhuzakhele uvele bebanjelwe into yokweba imoto. So isothuka naleyo kuba bebe imoto to no akayebanga qha ke imoto besetyenziswa nguZakhele ibinezinto nje. Wabe sesitsho utata kuba uyaziqhenya ke ngaye futhi lithemba lakhe kulaa family nangendlela anza ngayo izinto ingamnceda uvele phi if kungathiwa bayabuya bayathetha. Zivele zazehlela ke inyembezi kuSibongile wathi kutata ke kukhona into afuna ukumxelela yona. Tatakhe ke ugqibele esabela wabe elila ngapho Sibongile. So noba uSibongile uzodecide intoba agoduke ayothetha nomzali wakhe amxelele yonke into eqale kuba abe useThekwini asazi ke. Inkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.